Sang Buddha malih marwanten kanang Yamaloka. Ulun sané ngenget-ngenget suratma nénten wani. Nyurat-nyurat sapratingkah ing atma kénkén manusa di mercapada ulun ngelah tugas. Cocokang dini di buku gedé di kitab-kitab sara. Pih, liu atma teka né. Teka ka bibih-bibih kawaké misi atma. Ya, pih. Né atman siap teka liu makrudug. Mirip siap kena penyakit flu burung. Aget siap kena penyakit flu. Sing manusa burung né flu. Eh, para watekin tingkar bala, tingkar bala. Yaya wina wanet para watekin atma. Mipraya wina jeg teka puya sira sing nyang tetep. Atma nénten wani. Enggal, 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 enggal. Jona. Jona. Jering-jering bulun kalong sani. Remang-remang sandi kapé sani ngilani. Engko nyaruang dijah dak gending dasi bone. Jani parum mapung rasa parum ya di Banjaran Gereja. Ih, lu masih munyi aja, San. Nyak betuut nih, jak suling ini. Sedek sasih tawulu pada katunan sangu. Sing bakat aja juru suling. Tes apa juru suling? Ah, cok sing ngening gitu. Sing nekang hasil, sing ngening tu, ngening kuno-kuno tu. Kang sing sekayo tu. Pajih apa sing man, ngening gitu gelar, gelur, sing nak nempuk ngene. Ngening cara jani, ngening tadi bo. Tu uruk ngebong ngening cara jani. Ngening api, ngening ni cocok ni. Menuju puncak. Ah, gending api, gending pun dah bungutannya nih. Ah, dén belajar makakawin. Hah, makakawin paling cocok. Yén belajar makakawin tuh. Ada karya cara jani, merekap di lebuh nak ngelanggai. Nggih, belajar Pak Dé. Yang kamu hati kedas, man. Ngamping dulang, ngamping daksina. Ana sira ratu di biar ngekrinting kopi cangkir teka. Kebungkus dong jar horas man pedom katil. Ya negak di muka paling bagus ngene. Di julu wong juru kawin ne. Lah ada jelene. Kalin mau kawin kanti jam 3, kalin mau kawin, dah kurang jumahnya ngawin, dah. Ah, kemudian sing cocok jumahnya ini. Jona. Hah. Jona. Jone, Mas. Hi. Hi. Ini Mas, Mas lagi. Ada dagang bakwan ini di sini nih. Iya. Jaga awak ci Mas, Mas lagi bang. Ini. Sang Hyang Suratma nengin ke janji. Dia sekedek ni. Saya ajak nyu kan kakak. Potong dah honor ni. Iya, kita atmo. Pidan mati ni. Ih, dong mati sing tawang ki banci. Aduh, ibi minum lu mati boleh. Ya. Ada, leh ban minum ni nak metanol minum ni. Ya. Ih, dong mati sing tawang ki banci. Bedadi atmo dan sekena banci banci. Ada gini, ini ada dia. Gelem. Ih. Nyén ada di? Gelem. Ngudiang Wijayanta ring marcapada kéngkén geginan di marcapada. Gelem. Matén ki? Gelem. Ih. Adan ki nyén? Gelem. Geginan ki? Gelem. Matén ki? Gelem. Cék setuk cang bungut ini. Betara ajak ci macam-macam nih. Bén cepuk seken pang belah ban ulun ngemang tongos. Apa kici maan swarga, apa kici kelebok, apa dikena kau cema gemuka. Nyén ada ki, nyén ada ki, jebolan gelem jebol betara nih. Ih. Ih. Betara dengkek-dengkek ki. Betara ci bani dengkek saling pemangku di mercapada. Ini sekan dengkek pemangku lah nih. Orang gelem. Adan ki nyén? Madé gelem. Ih. Adan ki Madé gelem. Hah? Geginan ki di mercapada? Gelem. Ih. Ada nak geginan gelem cara gitu. Yang dia gelem gitu sing dan segar yang dia gelem gitu terus. Bin mata yang sakit hilang sakit, mata basang yang sakit hilang sakit, basang panas dingin. Sebelum kena flu. Terus gelem gitu ya. Ih, cara ngorto jak timpah sih. Dia gelem gitu terus ya. Obén yang gelem kan terus. Ih, ada nak obén gelem cara dia. Tunggu di dan segar gelem kan terus. Ih, né adan ci ngaba cenala, adan ci ngaba cacat, teleng leklek ci Madé gelem adan boy. Heh? Uli lekad kanti ci mati gelem-gelem mangkin terus. Bén mani yén ci tumitis ganti adan ci. Yo, dan di tiang I Ketut Segar adané boy. Langsung ci gelem-gelem mangkin terus. Mati ci mati dikit. Gelem. Ih. Dah benak betul. Nak liu jalan mati, yén mati gelem benak pejalan matén situ. Kowe nang ada keros mati salah, mula pati, ngelalu pati. Yén suba mati gelem benak pejalan matén situ walau gelem betul liu masih ada gelem sakit gedé gitu nang orang. Gelem kéngkén matén cie. Meh. Meh. Nih, belok jadi orang, weh. Meh. Gelem apa kati? Lan kéngkén? Hah? Oh, aé. Lak dadi ngorang. Sing dadi lak-lak ngajak déwa ci, sing dadi lak kén déwa. Yén manusa dadi lak kén ci, pér kén ci ngajak déwa. Nawang Betara basa pér. Kemudian sing uning Betara nak betel tinggal betel pangrengga. Gelang kéngkén ci. Niki tu, lak jati ngorang wé. Niki tu Betara kénten titiang keni penyakit sipilis tu. Aduh. Turah bedong turah bené. Kéngkén, kéngkén, kena penyakit kotoran tu, ci. Nggih. Kéngkén unduké. Méh, nyanget-nyanget tu, wé. Méh. Kéngkén unduk kanti kena penyakit kotoran tu. Niki tu, nyaman titiang niki ring Krobong kan rajin ke pura. Oh, nak luung rajin ke pura? Titiang rajin. Ke pura ci rajin? Tahun dulu. Kija rajin? Nika ring Semawan senden tu. Yé. Apa alih ci kema? Nak ngendang dia iseng-iseng nih, orang kecil-kecil ngendang tu. Gonta-ganti cewek, ngendang. Alih 20 tahun, 25 tahun, 30 tahun, ngendang. Jana nyaruk tu, ngendang. Minggu ten pang pitu. Minggu mula pang pitu. Bisa pang 14 kema lé. Yé. Tuh, atma kotor teka né. Yé. Iki kuda pasang cewek tu. Iya dah. Iya. Brengsek aku ni, wéh. Cek awak-awak ci bang ci ngomong sing sedang bang tutur atma ni. Para wateking king kerbala. Amit iki atma. Binujeng kena para wateking nang kawak camar gemuka. Pidan Gus Dur mati ni. Ini apa ini Betara, apa pengadang-adang? Kita atma. Ulun pengadang-adang suratma déwa ngaran. Nyén, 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 nyén adan ci atma nyén. Kénkén matén ci kang kadiang apa wisayanta marwanta di kandang mercapada. Kéné suratma, tiang sing liu ngraos tekéning déwa. Hi. Ada atma degag kéné teka né. Sang apa kita? Tiang boya atma, tiang manusa matak madan Ni Tualen Ni Sudamala. Parayajananta tiang bakal tangkil kén belin tiangé. Hi. Sang apa kakanta? Sang Hyang Parama Siwa ada. Ada belin tiang Sang Hyang Parama Siwa. Hi. Sang apa sinenguk tentu Sang Hyang Parama Siwa, Sang Hyang Sangkan Paraning Dumadi. Ya marmitannya nana sarwa tumuwuh marwanta di kandang mercapada tengawang-ngawang ci jeng mara nak sugih kakuin ci nyama. Mara nak dua kakuin ci misan minon. Nyén kadén ci Sang Hyang Siwa. Ulun parwataking déwata sing karuan ngidang tangkil ring Ida Betara Siwa saling kicai manusa. Suci campur manusa letek. Ngawag-ngawag tan dadi. Tan dadi kitu mungkin ring Ida Sang Hyang Parama Siwa sulung ulih lingga tangan parwataking pengadang-adang sedaya. Yang tansah mangkana pemanduk, pemanduk Ida. Yang tansah mangkana karebut dening wataking parwataking karabala. Waduh, balan Ida Sang Hyang Yama pemanduk kita atma pemanduk. Temen jani Betara Singo ni. Ada atman bikul teka ni. Kita atma. Sang apa tu ada namanta. Ah, kéné beli, kéné beli. Yang sing liu ngorta jak beli, kena kéné. Ah, tuk, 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 tuk. Apa mimpiku semalam? Aduh, jeg kéné-kéné kén tekén atma. Yén kéné kén tekén atma jeg bisa stres angin Suratma né. Busan ngaku mabeli ngajak Betara Siwa, jani yang belin-beliné. Dija ci maan beluas, ha? Baliané ci ngorang. Dasarné ci ngorang jeg ngawag-ngawag, sing mamisan, sing maminum, sing makadang kenak ngajak ulun, jeg kita mabeli-beli lawan ulun. Ulun niki Sang Hyang Suratma pang tawang. Hah? Iya. Kéné beli, kéné beli. Nah, yén sing nyén beli nawang sejarah, kawit wit bét cikal bakal kéné. Awinan yang bisa nebak mabeli tekéning beli kéné. Sang Hyang Siwa Ida masemeton sareng telu. Siwa Sada Siwa Parama Siwa. Sada Siwa pelik pajalan, kepastu tuun ka mercapada. Di mercapada Ida ngambil rabi, marebé putra, yang putrané aduh. Aduh, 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 aduh. Apa Betara Siwa maan mamitra? Kenapa nak pong-pong nganyut kéné? Iya. Mulih kiwé, mulih, mulih, diolas, mulih, mulih. Né, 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 Bang, ringgit yang sik nang beli arak dini daya né. Jeg awak ci ban ci ngorta né. Cang sing pulas ajak ci ngipi né, né. Pamantuk Ida, pamantuk tan dadi, diolas sing dadi ci. Tan kering Ida Betara Siwa. Mapan kita manusa campur ngaran manusa né letek. Sadurung maraga Déwa Widi tan dadi umagil lawan puya sira Sang Hyang Adi Guru. Mangkana, mangkana, pamantuk, pamantuk tan dadi jak bangsing, bangsing. Bangsing, bangsing. Nih. Aduh. Kéné-kéné kén tekén atma jagadén suud dadi betara né. Lén gajih sing ada nak ngemeng. Di mana gajih 6 bulan cepok mara maan gajih. Aturna pangodalan betara. Ada nak mati buung aturang pangodal makenta Sang Hyang Suratma tulus seseni. Dan manusa jani lengit-lengit. Manusa jani demit-demit. Pikirné praktis, pikirné ekonomis, kén jani mudah, pang luung, pang énggal, kéto pikir manusa. Ngaé banten jeg meli kén babanten kéto banyak. Kéto pikir manusa jeg praktis ekonomis, kayang betara aja bisnis to. Demit-demit, jeg bedik-bedik matur kén Déwa Widi. Jaja gerang kepik dadiang selaé. Biu bulih, iya sa dadiang seket. Tangkal misi genep tanding, kita buat ngaturkan Betara genep tanding, yén tunas pang liu-liu gitu. Ketuang Betara da sing berat Betara terus nih. Ana marajatma tan pamiutang tapa brata yoga samadhi angentul minta wirya sukaning Widi. Nyén sing bani matur. Sing ada bakal suécan Ida Sang Hyang Widi matur sing taén dija ada unduk déwa bakal suéca. Kéngkén ya mercapada ya gonyang ugal lagul sepura tingkah ring atma. Ada atma manusa jani ngaku mabeli ngajak Betara Siwa. Ini kita usan atman préman peken kerobok nih dulu. Betara uyak liting nih. Dalam fitness manage. Oh, sing ngerti ci kan munyin kaka ya. Tuh, manage. Apa manage? Manage. Apa manage? Manage ni nggih, nggih. Selalu ikut menempel di mana kaka berada tu. Ih, nang lakuran cenik jani saya tanda oke. Amrok sing kawan je. Dayu juang lam, dayu. Dayu juang lam, dayu. Uli dija dayu tu, uli Banyuwangi. Ada dayu di Banyuwangi, ikan sing. Sini yuk, sini yuk, gitu ya. Mbak Yu tu sing. Ih, Mbak Yu tu. Jak mara nak orang yuk, jak dayu. Aduh, ukuran melam ni cening tu nak Jawa, Jawa. Oke, tu. Mélem fitness, kurenan mélem ngejenik ngipah tiang. Ah, jam 5 sanja tidak lupa senam poco-poco. Oh. Full music goyang domret. Nih, nih, sing nganggep sih nih, nih. Pakaianné mini set. Matakon ci maman kadén ci mini set to nyén. Apa mini set to? Baju bedik, celana bedik. Sing mudah itu. Apa mudah? Mana baju bedik, celana bedik kan bedik langkain kita mau kerja. Ini belum jadi lemong. Artinya baju seksi, you can see. Itu madan baju you can see. You, you, kamu, can, can, dapat. See, lihat. You can see, kamu dapat lihat bedik-bedik. Oh. Lengan ngenah sibak, bangkiangné tengah, pungsetné nyeluling. Jaler ketat, kecikro-cikroné terbentuk. Dir, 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 dir. Itu jitné teka. Nih, sing nganggi nih. Mai mati ke déwé. Iya, mesti nang nempo pang nyak cara kurenan kako gitu. Orang yang kurenan kako man ledek ki jak 3 bulan mati anyang-anyang ki. Itu nyén seksi kurenan kako ulian senam poco-poco. Cara kurenan ci. Cara galon misi yéh. Tengah dengan ngenah cenik. Uli pala ke batis asa. Duh, ci salah tamping. Kako ulian tresna menyamo kenji. Oh, sing ulian kako tresna menyamo kenji. Ulian kako nganti kurenan kako ai. Aja nyén nadi cuma daun kurenan sangut ipah ai. Senam poco-poco jam 5 boleh banyak pakai doang, pang luwung potongné pakai doang aku. Jale koné kurenan ci mulai nung ale pia-pia di jalan. Ini masih gedé ini. Nih, sing ngangki nih. Nih, ngangki ngap nih sing ngahortang aku nih. Nih, nih. Kiri yang jadi lemo sing kain pesu kan. Umah 2 kilo di Batu Kancing nih. Maspal sing. Halo. Besi salah tampingin. Aku ulian tresna menyamo kenci. Oh, ngerti oh. Apa udah nggak kurang aku ngudiang udah nggak kurang aku ini. Alé nanti panyayang nah kedua luung menyamo kedang aku. Di 6 bulan nya udah ini di Désa Gedé, ini di Kerobongnya. Diolah yang kurang sih bang pet ini. Diolah, kan di Pura Désa kayang toyan kayang lainnya, diolah debak mepet, ini joli dini menjalan ngejan ringin. Diolah kurang cida bang mepet nyin. Kasing bang mélem kurang cida mepet, gas 6 bulan kurang cida mepet. Banjar Kancil empat konen. Kemudian pak beli banjar truno truno kedék. Muda-mudi, oh, nyén kedékné kurang nang cie. Bebeki je bendésa besok jam 1 nak udah mepet dini cibat lod-lod né. Mepet jam 1 ini gedén ai besok. Kurang si ada iman bal poli potong. Dan selam ngiang jam misi ke salon. 2 senti tebar pupul. Ini yang nyelecet lo udah pesu dah. Berumur jenang. Aduh, aduh. Yola, dosi salah tamping. Aku nak ulian tresna menyamokin si Yola. Udah kayang nyén Yola, do sajan bang kurang si mepet. Kuda je nyén mayah dodosan kako mayah. Meh. Meh. Ada biin kan? Ada biin. Ada biin. Ya sebalancang ningah. Nah, kalau saja, lam saja. Kurang cang bocok saja, ya bocok, anggo kekedék saja. Kalau kéné mélem. Tuna gobo, tuna sari. Bocok kurang cang kalau ngelah dia nilai plus. Dija kelebeng kurang ci dija. Dija ngelah kelebeng kurang ci, dija positif né kurang ci. Elam sing nawang, das né odang di tugu beli banjar pang, berat das lemah tian pati semulih né. Yang ngudiang kalian batis mulih. Béh, diolasné kurenan cang. Bu Eka, Bu Eka. Ah. Kurenan cang lah, Bu Eka. Ah. Anak paling kelih Eka ya, anak. Ya, sing mau bungkus Bu Eka. Oh, anak nomor dua Dwi. Oh, nomor telu Tri. Oh. Halo ngadan. Diolas Bu Eka, diolas Bu Eka. Kadén Bu Eka gas néman kursus bebanten di kecamatan. Bu Eka nyén mimpin PKK ngaé banten. Itu buat kalian batis ya. Kurenan cang mimpin PKK ngaé banten né madan lis nyén. Kéné nak ngaé prasida nyén, kéné tanding prasida, kéné jin-jin mon pandan dan lain sebagainya. Kurenan cang mimpin. Oh, ditu kelebihan kurenan cang menyama ya bisa, madat ya bisa, megotong royong ya bisa, magama Hindu cara di Bali ya bisa. Itu kelebihan kurenan cang. Bin mani bin pemangku mulih ka saudara. Yang dia pemangku mulih. Bu Eka, Bu Eka, dia. Wéh. Diolas nyén Bu Eka, diolas nyén Bu Eka. Kadén Bu Eka nyén mimpin pangado nyén wali, tak nang kidung nyén pangramé di uli banjaré. Bu Eka nyén mimpin PKK mau kidung kedebatnya. Kurenan cang mimpin PKK mau kidung. Tuhanku sang sawang, apa marmaran tegeng wira sarira. Masaut PKK ada umahné lo. Kurenan sangut mara jempolan. Oh, gitu, kurenan sangut mara anggo contoh. Biar ya bocok kéwala anggo contoh. Bisa yang ngapé nak muani ya bisa, mendidik panak ya dua. Keluarga sejahtera ya biasa ya lacur kéwala harmonis maburuh kurenan ka kuta nekang 10 tali awai, 5.000 anggo di paon, 3.000 anggo nanggung pianakné masekolah, nu bin 2.000 tabung di LPD. Gitu. Oh. Aja gitu buat PKK lo. Sekali kurenan jak sangut pidan baléné lo nak mapopol di tanah. Waduh, sing 1 tahun jani bom keramik engko nih. Bah. Aja tuh gitu buatnya. Ini cara kurenan melam. Sekap jua koné kurenan Jawa né. Lah koné duwé nak lingsir. Yin, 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 yin. Yo kritik pedih. Ini aja lah duwé nak lingsir, sekap jua koné kurenan ini lah koné duwé nak lingsir aja. Bedik. Aduh. Banyak membiin deka pemangku nak matanding di Balé Banjar. Dia kurenan melam orang nyemak poros mulai delor jak. Udah teka kurenan melam magamber apa dah biin. Biin, biin, biin. Sampai mana jam 5 terus orang senam poco-poco. Nawang ya jeg sali, nawang prasida ya poros sing tawang. Ya kula-kula ben, jani pada pes jak meli, enggak griya meli, banten meli, pemangku beli, pedana beli. Aduh, melam. Gas lalung ne bomo ne ngoton panah aja. Ih. Kal dingeh, ih, kal sing dingeh, wah, mau bisa go sih dingeh. Bengken sing buang ngoton panah, ngai banten sing bisa. Ke griya meli banten nak sibuk galungan. Pemangku alih sibuk masih nak galungan. Nyen orang ngai banten galungan. Pemuput ni jak balik lot di duur dulang misi biu aja. Di duur biu misi tulisan gedé banten noton. Biar, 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 biar. Eh, mani biar goyang domrek. Yen, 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 yen. Iya. Introspeksi ya di malam. Wak hidup lekad di Bali, kéngkén cara Bali gitu ya, saning gitu ya. Mani ya onyang tas PKK cara kurenan melam. Onyang sing bisa ngai banten. Sanggah ada di adab mani. Hah? Sanggah lam tu dadi adab, puran lam tu dadi adab. Ora sing bisa ngai banten, kekudian kasih bawa desa. Tu nak madan adat dresta. Dina dulu itu Betaran kita dum titiang waras. Langitan ngalang-alang. Nénten wénten nyantolin pamargin Palungguh Iratu mangkin. Iya, iya, pejah pinukang payisiran sudemala karbut dening wateking palawaga. Ada. Sampun ngenén jat tampus drui pangindra jala. I Sudemala sampun mapugang-pugang rebut tekén bojog di Ayodya. Iya, iya, mangkisan kon wateking buta raksasa. Wurgata marwanteni kanang désa Karang. Inggih, banggiang titiang naoge. Watek raksasa buta buti kala kali. Ngencubin manusa né, ngencubin panjak Ayodya né. Tukara salah, pang prajani piagang selemak dina. Uug gumi né, siap lemah peteng. Kueh karudira, makacakan getih ring mercapada. Kueh tetadak sesaji wateking buta buti. Liu tetadakan wateking buta kala. Yugya, yugya, cucu. Lah, pang désa ya nyatur désa uli kangin, uli kaja, uli kelod. Selabuhan manutur, lah, pang dek, Oh, oh, tiang, titiang. Kari maurip juga Sudemala. Iya. Yén besekan namonto bani nyakyak. Ngrecak bangkéné Sudemala yang nu idup. Wanging aya maudi, sakémaon sampunang jejeh, sampunang takut, tan kurang daya wiwéka. Nénten kirangang daya, sapunapi pakayunan Palungguh Iratu. Ada kekena nata Sudemala. Adah, nyén sing nawang itu walén jelema belog ajum. Jeg angkat dadi raja, yogya. Suba dadi raja, tembung kena lawan boset sedaya. Palwang ngajak Sang Rama, palwang ngajak Anoman, Sugriwa, bojog makejang, dia-dia, yogya. Nyaman ajak saling pakpak, saling gugut, yogya. Kénten bener. Cio-cio. Tabé patuhanku, Raja Diraja, iya, iya, Paramesti Siwa Tuhanku, wong sampun uruh, meni Tuhanku pinaka nata Raja Subaling Raja. Wadah, walungguh marwata di kandang singasana. Saya mila sakelawatunan tinalang petung. Gedé kulkul mula sang sangu. Raksasa buta buti, ngepuk biaya pura. Iya, iya, karena surya kawanti-wanti. Budak, Rama, Agung Jiwa Parmananda, iya, iya, iki ana satru Danuja nglebon kelang Yogyapura. Wong apa? Bangun dik widik nyatu dé tuyuh. Tilak, tilak. Rames gati di kandang Yuda. Nah, ramé siasé. Sampunang bang makirig watek prajurit bala raksasa buta buti. Jeg Cokor Déwa macebur ka kalang payudan. Di subané masiat nyaru-nyaru jerih. I sudamala rin macebur ka kalang payudan. Yugi, yugi, lah pang kéto ya. Aduh, Tuanku Raja Maharaja, sakti tan poingan gatine kandang boset. Tuanku Maguti kadirane kandang ripu mangki. Waduh. Lawan sang nom jani mu. Sang ramo lawan. Nanang sing tawang raga paluang pang nyak masiat ngajak nyama semeton Surya Gusti tu keto. Pakayunan Sang Hyang Sang Kumba Pranawa. Nanang, nanang tu. Topok pun madian kali. Pang nyak uug gumi. Lawan sang nom tu ngudiang sing lawan. Pang karuan kén beneh, kén pelih, kén selem, kén putih. Kayun sang nom masiat ngajak lanang tu ngudiang sing kayun, ento sampun kejek. Oh. Hi. Nanang, bapa. Kal énggal sanang, kal sing énggal kanggo kena dalang mesuang kéngkén. Ci bareng. Bareng, bareng. Pang saru. Kéto. Nah. Oh. Bonang. Bo. Nyak raksasa suba. Pangadeg raksasa. Busana pakaian bo nyak cara raksasa munyi gedé nang medik. Kéto beneh. Sian makana mangkat cigel-cigel. Wih. Tan mami ati kakelura kanang Taruat rumpak kalampu. Oh, apa katon di Maruti apa? Maruti tan uruh iwang patut. Maruti tan uruh sangapa iwang, sangapa dosa. Tan kari Maruti sakti. Anak Betara Bayu, bapangmu Siwa, Surya bapangmu. Ni panugrahan Sang Hyang Siwa. Ni panugrahan Betara Surya. Surya Sewu. Marmitan Maruti betel tingal betel pangerenga. Maruti apa kamu? Kamu Maruti perak masepuk. Wih. Rupa raksasa, suara raksasa, busana raksasa. Kukun batisné badeng-badeng cara tualén asal. Kéné. Bah, kéngkénang. Cocok jak panganggo bedik kéngkén jak. Majas, madasi, masepatu, malengis, jak kéngkénang masih. Kenapa? Apa kenapa ini? Sang Anoman jelangin. Sang Anoman, Sang Anoman. Saruang. Mangkok. Ansing edeng jurus né. Ya litik né kén Sang Anom bin jagur, bin tampil, bin sabah né. Nanang kan jak sing kéngkén né. Bapa sing nak teguh. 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 Emang mantra keteguh dini. Pang taén ngrasang teguh, pang taén ngrasang katos. Yén suba waké teguh, nanang sing tinggal mabalik waké masiat. Né demen ting lah panak teguh. Si dot teguh. Dot. Nah, bang mantra keteguh. Né kenapa lang jak teguh boci? Ajo. Ajo. Om bhur bhuwah suwah tat sawitur warenyam bhargo. Sing mantran SD to, ta? Tuh, mantra keteguh, tuh. Apa to SD? Oh, nyang apal TK, apal ya mantra to. Tuh, sing mantra keteguh kan. Wah, memeto sanji. Om besi kuning ngranang katos. Om ranté babi ngranang teguh. Yén bakat. Nah, jak teguh, Boci. Boleh, suba. Nah, buktiang. Sing kéngkén, sing kéngkén, sing kéngkén, iki, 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 iki. Ah, kéngkén, sing kéngkén, sing kéngkén, sing kéngkén. Ah, genit, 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 genit. Iki, iki, iki. Ah, iki, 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 iki. Iki prabonku iki, iki. Ki, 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 ki. Saking ungkur ki, ki, ki. Tanana mamiati. Kadung dadi kandang satru. Ana muah, ana. Watu, watu bentar. Kayu, kayu ulung. Tanana mamiati ana kaka, cakra, trisula, bajra, winawanan, gada iki lemah. Katen kadang sakayangmu, berdia kula. Atan! Ibumu kon kemari. Bapakmu, kakingmu, cucu buyut, kelab kelakap, tungul putung, cengah wareng. Yan telas, tananang wirang, Betara Hyang Gurunmu kon tumedun. Rebut iki werda, aduh deh bang tanah. Iya, iya, bina gatine kandang satru. Amit Sang Raja Pakulut, minggir Maruti, minggir. Ampura Ratu titiang Sang Anoman. Sapasira sing nyanggep ngusuk titiang, Ratu ampurang titiang ring Ida Sang Rama taler ring Ida, Ida Dane semeton ngiring puput wali drué, Ratu.